Мэнэ-Ханалас улууһугар Кыайыы сылыгар анаммыт Старт-2015 тен Саха республикатын профессиональнай үөрэхтээһинин тэрилтэлэрин слета буолла. Гычат төмсүтүн Гульнара Лукманова катан көрдө. Манна уапсайы сүз отучча ки харас улустан үөрэх кахаларыттан келен кыттыын алылар. Бастаки күн биһиге өйдүүбүт, Кыайыат кырытката диэн аттаах акцияларга студионнар сэрии бетерәнерер жээлергер тиен көмөлөстүлер. Итиен ярухуйдаан арас аткырыткалар оңордулар. Бу слет үс күн устата техникум ихнен ытыллыга. Манна арас күрәхтехилерге, конкурстарга, студионнар кыттан бээлерин жогордарын көрдөрүктөрө. Монументка бараммыт харарастатыт, бу кәббит ылжытарбытын кытта. Хәтта онсыл Кыайыы тугар акциятыгар анаммыт, онна 5 ветеранга бараммыт эме көмө курдук үлеләтибет. Бу сылга Кыайыы сетти онсылын көрсө улахан болгомта урулунна. Жокускай кораттан педагогический колледжтан, итиенне хаандыгаттан келбет студионнар бу слетка кыттан бээлерин кылааттарын киллереннер, маннык тирәһеннер өссө да никитин ытылла турдуннар диэн бээлерин санааларын үллестеллер. Маннык слеттер буллаанын чөй тохтор, мен уже каасысырын болар. Билсе көрсө хәдергә мен чөй багай оглар гытта атынырактардан ин опыт токларга арасыгар балар. Атаманнык форум ытыллары олус үшөйт тойларга әдер ычаты билигин кеңе түмер боллагы. Салгы арас темаларга семинардар, тренингнар, деловой оңнулар, лекциялар ытыллыктыра. Бу үс күн устата студионнар бәйбәләрин кытта билсен арас конкурстарга кыттан сана атастахан умнуллабат өйдөбүлүнә калыга. Эдер ычат төмсен әлбәккә үйрәнен билиләрин өссө хаңадан таркыгыктыра. Гульнара Лукманова, Николай Афанасьев, Саха телевидениете, Мэнэ-Ханалас.